фӕллойон лӕвӕрттӕ нӕ домын, ӕз минтӕй нӕ хъазын, нӕ дӕн ӕз хуыснӕг. Мӕ хорз фыды номӕй, мӕ мады цӕсгомӕй, мӕ Иры сыджытӕй ӕз бахордтон ард, кӕй уыдзӕн мӕ ныхас ӕрмӕстдӕр рӕстдзинад, нӕ адӕмы хъысмӕт, йӕ цардӕн, йӕ фидӕн. Мӕ тох фӕллад адӕм, мӕ чысыл Ирыстон, дӕ амонд, дӕ цардыл мӕ сагъӕс, мӕ тох, куы фехъусын иунӕг ӕфхӕрддӕр дӕ номыл, мӕ зӕрдӕ ӕриуы ныккӕны уӕд богъ. Ӕрӕджы Наирӕй ӕз балцы фӕцыдтӕн. Фӕндаггонмӕ бафарста, чи дӕ, кӕцон? Нӕ поезд сабыргай йӕ цыды хай кодта. Ӕз загътон мӕ мыггаг, кӕйдӕр ӕз ирон. Ирон чызг? Ирыстон? Нӕ фехъуыстон никуы, фӕдисауи бӕлццон ӕмӕ мӕм нымдзаст. Мӕнӕн та мӕ зӕрдӕмӕ риуы скъуыйы. Фӕндаггоны загъд мӕм ӕфхӕрдау фӕкаст. Мӕхимид фӕтыхстӕн. Стӕй уӕд фӕкъӕрттӕн мӕ ныхас уӕндонӕй, ӕргомӕй зӕгъын. Ирон дӕн, скифаг, алайнаг сылгоймаг. Стӕй амазонкӕйы ном дӕр хӕссы. Ӕз зондджын сылгоймаг, Сатана, Ацырухс, Ацӕмӕзы уадындз, Батрадз ӕхсар. Нӕ мӕ зоныс ноджы? Дзӕбӕх мӕм ӕрбайхъус, мӕ ныхас дӕ зӕрдыл цӕргӕбонтӕм дар. Ӕз дӕр Анахарсис йӕ туг ӕмӕ йе стӕг Македонский ӕмкъай Роксанӕйы сих, скифаг паддзах ус Тамаристӕн зонут, нӕртон лӕджы арцтӕн йӕ фаты цыргъ ӕрттив. Ӕз Невскийы ӕна, дыккаджы Борӕна, рӕсугъд бурдухан, лӕджӕхсӕр чызг, Цӕразон Сосланы ӕнусон сӕфт ингӕн. Къостайы ирон фӕндыр царды мӕсыг. Иссӕй ӕхсаргардӕ, Чабӕханы тугӕй Советон Цӕдисы хъайтар дӕ ысгуыхт. Ӕз никӕмӕй къаддӕр дӕн Гӕздӕнты ӕфсымӕрты зарӕгтӕн хъарӕг. Мӕ зӕрдыл ӕй дарут, Балойы фӕлогъдӕн ӕз Кучиты Юрий ӕмбисондаг фесты Васойы ном кад. Ӕз уыдоны фӕдон уӕ зӕрдыл ӕй дарут, Дудараты Вера, Гӕздӕнты Булат, мӕ фидӕн, Хаджидӕн, нӕ абон, нӕ фидӕн, мӕ цинтӕ, мӕ хъыгтӕ, мӕ бӕллиц мӕнӕн. Фӕндаггон Кӕд ноджы нӕ бамбӕрстай, чи дӕн, уӕд та дын зӕгъдзынӕн рӕстдзинад хъыгаг. Ӕнӕзонгӕ лӕгтӕ, цӕй мастӕн цы хӕссон, мӕ катай, мӕ сагъӕс Ирыстоны ном. Мӕ Иры хъысмӕтӕй кӕй бафӕрсон, чи у, мах абон нӕ зонынц, Судзын нӕ сом, ирон лӕг, ды фехъус, ды бамбар мӕ катай, фӕйнӕ дуры Иры мӕсыгмӕ хӕссӕм. Дӕ цӕсты гагуйау нӕ Иры цыд хизын, нӕ Иры мӕсыгӕн фӕкъулӕй тӕрсӕм. Нӕ горӕттӕн, уынгтӕн, нӕ хъӕутӕн, нӕ кӕмттӕн сӕ фылдӕрӕн зонут ирон нӕмттӕ нӕй. Кӕмӕн сӕ исдондӕр барӕй ыздухӕм ӕмӕ сӕ фӕкӕсӕм зыгъуыммӕ фыстӕй. Ӕнустӕм нын фарнӕн ӕгъдауджын фыдӕлтӕ ныууагътой мӕлгъӕвзаг, сӕ хӕзна, сӕ уарзт. Цин кӕнӕм мах та, куы не взаг, нӕ мӕсыг цӕудзӕни нӕхи дурӕй саст. Цӕргӕбонтӕм зонӕм стырӕй-чысылӕй, ӕвзаргӕйӕ не сты ӕртӕ фарны гук. Ныййарӕг мад не взаг, нӕ раттӕг фыдызӕхх, сӕ номыл, сӕ кадыл фӕкалдтам нӕ туг. Ирон фыд, дӕ мады фхӕрдмӕ бадӕттаг ма, ирон мад, дӕ хъӕбулӕн ахъулӕй зар. Нӕ Иры фӕсивӕд дӕ фыдызӕхх хъахъхъӕн. Йӕ номыл-иу равдис лӕгдзинад ӕхсар. Нӕ ивгъуыды бонтӕм цӕй акӕсӕм абон. Цы нӕм уыдис хорзӕй, нӕуӕгӕй рад. Нӕ Иры куырыхонтӕ ӕрбадут ныхас, Уӕ зондджын тӕрхӕнттӕ нӕ адӕмы цард. Ӕз дӕн ирон чызг, кӕм бабӕззон царды, Мӕ Ирӕн нывондӕн, мӕ хъару, мӕ уд. Нӕ фидӕны тыххӕй уадз басудзон арты, Ӕрмӕст мӕ иу хъарӕг иронау.